Pu Thangtong group hon, hiche video hin ve jousen kadam theina dingin nin tao kom uvo. Taona nei geldoh utin, mang hi dammo vei sit lai tah ahi. Hiche musoh keu vin na. Chu hi hon bol thei mai neipi pouvin hijongle, lungset tah in taona nei geldoh cheh ute. Nang thil kap hi, Papau damsot hen lang. Papau vlog mu jouse hin, adih sana, kalhang lang ho. Kalhang lang ho. Hingnupa lhang sas, Ajapuri lhang lang hon. Like to subscribe nahin bolpeh ji ding uvin kahin temin. Kipa me. Nia kalung thei ha. Kete le chi ta. Te ho le te ta. Hi guys, ina sei dam. Hi, adei dei nan ki order thei a hin. Apam lang. Interview, advertise bol e. Advertisement e ta hi. Asung lang mul, apam lang khu mul lou. Ban ka soma ka kisei mo bala ka nao pu to. Anom deh poi na. Ai jong le. Ato chu nom um pon na le se chunga he. Papau channel ana ve jouse, like le subscribe ana bolpeh cheh u. Ale. Kum thum kum li tabang kicheng khom hitai ana. Tuchan a vang chu anom lheh jeng e. Boina langkhat a akina ti ho jong umlou na. Kine jongle, tui al khat in abol jongle, kine khom. Hello guys, neo bonchauvin nikho pha kahin bol uve. Tuni nikho hi, nikho pha, nikho hoi ahin. Tuni nikho a hi in kom, in vel na. Tuni a hi vlog chomcha kahin sem ding ahin. Tuni a hi ipi ti kakimanchah uvam, ti ho chu ina vet diu ahi o. Tuni nikho a hi von sop loi jong kamu uvin. Chule ipi ipi kabol uvam ti jong chu na veu tin. Ai, chapang khat. Naoseng khat. Namin ipi ham nao? Sei tak. Namin ipi ham? Ama hi khoh a khoh hi o. Ai. Khoh a khoh. Ikichat hi. Siti nei lhing. Siti nei lhing te na hin. Lhing te in veu te o. This is me. This is me. Chule. Sung vlog happy. Na dam dam na mo? Ka dam dam e. Golang pon to ta khat min la. Sala. Ai, dan na ne se la ki be pa chu. Nang jong na hoi e. Oi, happy. Hoi. Na hoi e, na nga lai. Ina sei nom um am sei o. Pa kahin pi e. Ka kipah e. Ka kipah e. Ning e. Na kipana ji sei o le happy. Video ni hung la do jeng ka kipah e. Video kan la jana kipana. Kei ka kipah e na. Ning e. Ka ban le, tu in mai ho jong na ve kit u tin. Happy video. Hai, ti ta, ha. Golang pon tho ta khat. Golang pon tho ta. Sa he. Mister Heogin ni veu tin. Heogin hi lungset um tah hin tulai tah hi na. Tulai tah hi, keng nai jai dei bang a hin khu man thei lou hi. Tua hi, Heogin toh chomcha kihoulimna kan nei han ding hin. Tua Heogin kan seisah ding hi. Thil tamtah um in na. Ka seisah nom hi thil tamtah um hijongle. Hiche video tu le tua hung kikap pen hi. Keiho group ti tau tin. Pu Thangtong te group a hin. Hiche insung mi ho bosetna ka jao khom uvin. Chulai a Pu Thangtong te group a jouse u le nao pi le pu na. Ni le gang te hon hitia chu video nan ve khau vai le. Hiche video hi ta na ngai uvin lang na. Tua hi i tu pau, i u pau, i nao pau uvin na. Tua hi Mister Heogin, Mister Zalengam in thu ahin sei ding ahitan na, hiche ipi ahin sei ding ham ti pa hi, hoitah in na ngaipeh u te. Pu Thangtong group hon, hiche video hin ve jousen, ka dam theina dingin nin tao kom uvo. Hichu kan sei nom hi. Pao me, kipao me. Lungset tah in taona nei geldoh u tin, mang hi, dammo vei sit lai tah ahi. Hiche musoh keu uvin na. Chu hi hon bol thei mai neipi pouvin hijongle, lungset tah in taona nei geldoh cheh u te, adam theina ding. Hung dam teng le video hihen vet teng le lunga lunghel ding ma jong o. Dammo kiti ang hi, pasa kidammo ding ahipon, nikhat lang hung dam ding ahi o. Chan chung hin tin. Tua hi, aloinu, aloinu, aloinu jong abui cheng jing e, naosen toh, ta hi, van asop van ahitan. Tua in hi, anu hin tui jong kai in na. Van jong kasop jiu ta hi. Anom anom hi o. Keiho colony, keiho compound sung hi. Neocha khat ahivang anom anom. Chu Thangchalen jong hi, kya kisensah. Thangchalen jong kya kisensah hi. Kan bol chu ban ban a. Chulai keiho bathroom. Chulanga hi, vetchet a hile. Von sop ho hin, pot a pot tho theu hin na. Khang thim a thim hi mai. Tua hi, interview khat ni chi kit u tivin. Tua hi, ka pi toh. Chomcha ngol kit diu hin. Tua hi. Ama khi la tu pa. Ama hi ka kipana tah khat vem tele. Hiche ka channel a hi, aman TV a, TV uva lunglut tah in vet ji hin na. Hitia kipah tah a vet ji hin. Ka veicha jao kha lou hi lhase ding ka tahsan in na. Hijeh chun ken jong gel khohna nei puma tunia hi video kan sem in. Tua in vet kit ding le amang hi hung jao dei tan ti ni jal a chun na. Hichu video vet vet jing jeh a hi ken ka vei beh ka jaosah nom in. Hijeh chun aman vet ding le video hung jao dei tai ti chu deina jal a chu tunia hi video kan kap hin. Chutoh kilhon a chu tua hi ama hi seisah nom tamtah um jong le na. Tuhin aman adei dei sei dingin phat kahin pe ding hin na, Happy. Tua hi nang nadei dei nasei ding. Ipi thu hijongle na, nasei nom chan na. Mi natilkhou nom ham ahilou le, neinu dosah te na. Mi natilkhou nom ham ahilou le, keiho neitilkhou nom u ham na. Ahilou le, ipi tabang thilpha na, thilhoi, mi phatchompi thei ding nasei nom u ham ahilou le. Tohna nasem nom ham ahilou le, nadei dei na, nadei dei sei tai pi. Yang kasei ding. Nadei dei hin sei o. Nang thil kap hi, nang thil kap hi, Papau damsot hen lang. Aban la, aban la. Ahoi. Athilbol hi, hiche video ho akap ho hi, khangtou jing hen o. Kipa me, kipa me. Adang sei be ta, sei be ta. Hiche khel hin imacha sei ding kahe di. Hichan chu di ta na. Damsel hen o, abol pa, kap pa hi. Kipa me le na. Adang nasei nom talou na. Henge. Ahijongle tuhin Moreh ho kha lhase in. Chujeh a chu tua hi ama toh interview chomcha nei kit diu. Chulanga hi na, nisa kikhosah tau. Asian Highway kitou. Lang hin atong vo, lang hin tong. Tuna hi Tineilhing nu toh neocha houlimna nei kit diu hi na. Ama hi, tila pat a video kan sem le, akhala kin. Gala. Hi, Kuki Len. Gala kona hi, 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 anti jing, hello, ti jing na, ahivang a video hi hoitah a kijaosah kha lou hi. Amang hi, tuni nikho hi phat in pe diu na, aman nom chan chan imansah diu hi, ti chu seinom kit u hin tin. Tuin aman jong aseinom chan na. Thilpha hihen lang, ahilou le mi tilkhouna thu hihen lang na. Kipana thu, ahilou le nuina thu hijongle, adei dei sei dingin phat pe kit tauve o le. Sei o le. Ipi nasei nom am? Kasei pe chu sei ta. Ipi am? Kipa me, tuni nikho Papau in vlog bol, a vlog lai jao thei sah jin, Pathen kathangvah in. Chule, Papau vlog mu jouse hin, adehset a, kalhang lang ho. Kalhang lang ho. Hingnu pa lhang sa, Ajapuri lhang lang hon. Like toh subscribe nahin bolpeh ji ding uvin kahin temin. Kipa me. Aban la, aban la. Aban a chu ipi sei diu. Ta aban le Papau hi gollhang ahi nalai in, acha, maban a jong. Ji hoi ji pha, aban le nungah lo sang. Nungah lo sang. Nan vet thei u ahi e, chan chu tante. Kipa me le. Chi mai a chate ni hin, chate nang hi. Nungah nalai in, na. Gollhang umlou hi o, nungah hi o. Chulai nungah khat ang tou in. Ama vang ajachat thim le kilom hi jong le, ani thim tau den na. Kihoi hiu le phari ka pau na body le kipui lip lu ma na. Lai hin ka pin na tong in. Pal le jing in na. Pi. Hoi. Chang hi nang hoa chon na. Na lunglhai nam, na kipa nam o? Ka lunglhai he kot de dun. Ka genthei pia, hui chat chat ni piu le ka kipa ni ka lunglhai di hin. Ka lunglhai he na. Nia ka lunglhai he. Kho le jing e. Kapi lunglhai tapoi, kapi lunglhai tapoi. Ai, vanga nangin video nihung la doh ja hi. Ka lunglhai ta hi. Na lunglhai na. Ken video kahung la ja na lunglhai ta na. Hinge, hinge, ka chang ja vang ka lunglhai ta. Kipa um vale. Ha? As, ama hi. Tai mi khat, mi khat, mi khat in. Tuna hi minister khat ta hung keu dei tai o. He pa kati de, he pu kati de hamo. He pu kati de na. Ale, he pu. Tuna hi, ken jong, eiho compound sung na, eiho colony kah sunga hi na. Video kahin sem hi na. Koima kajaosah lou chu, eiho bouset na. Eiho bouset mong mong a video kahin sem hi a. Chua chu nangin seinom khat le ni na. Nanei kha diam tin jal a chu chomcha kihoulim ding a na. Ti sei ding ham, mi natilkhou nom ahilou le, eiho compound sung hi na, ichen dan pau hi naseinom um am ahilou le. Nalunglhai dan nakipana ho na. Chomcha hijongle nan sei thei am he pu. Chulanga hung ding o he pu. Neokhat, neokhat langa hung ding o. Neokhat. La hin ding la sei o le. Hi sei ta, sei ta. Kiphat lam hi ta. Tua Mary le, Mary toh, U Hoilhing chule, laiya hi vang hi le, Lalchate. Tete le che ta. Te hoi le te ta. Abana hi, laiya kabui jing kei nau hi, kum lhah si la kam hui na keng a he bo to. Kabui piu hi, na rang, a rang hi imacha. Bui um lou. Laiya hin asi abel imacha um pon. Apha ngen chang. Kei dinga hi, chiang he pu iti. Chiang he pu iti, chiang he pu iti. Kei dinga chu ka pute. Na, pute mong mong hi. Ahivang chun, ipi jongle, kum lhah si le hen. Kum hi kun si le hen. Lai Aizawl haosapa hin. Once Christmas imanpi ji uvin. Tukum jong hi man ding atin. Iti an bol tham chu kahepoi. Ya chap ba cha ke vai sa kaneh u hi. Okay, okay. Ale, advance Christmas na pu. Kum si le naman u ham ahilou le, ti le naman. Kum si le khat vei naman jiu na. Naman jiu hi. Hiche te jong hi in lang che jiu na. Te jong mang sa a chu i khat Gangpimol langa che jiu ve. Gangpimol langa? Gangpijang, Gangpijang. Gangpimol. Hiche kah lah a chu Aizawl haosapa hin. Hilaiya chapang school kai ho hin na. Apa sin o lam ta go ma advance Christmas. Apa na. Tukum jong ibol diu hi ati. Asa. Ale hepu adeh jong nan sei pei pei thei ram. Adeh vang kisei thei lou. Sei thei lou na. Bol vang kibol tei tei re na. Kibol tei tei re. Chite ho achi ko no na. Let's go. Let's go. Let's go. Achi chu like ti ka kum khat hum hum ke ka program hi jo hi. Ya chun. Ka la hi le. Mata. Ya ka sei bang chun, chite jong hin he pu iti uvin. Te jong chun he pu iti uvin. Vate ni, vate mission te ni ka tu te ahi. Ahivang khun amani ni he hon pon, he u, he pa iti hon. Ahivang ka tu te mong mong u ahi. Chu ahi, la che la, la ka pu te mong mong. Na, Thingsel. Na pu Thingsel na. Thingsel ka mau hi. Ahi. Hiche jong hi ka pu hi chu. Na. Ahivang a. Ajinu he pu ti lama he pu ti. Henge. Tang ta, tang ta, tang ta. Adang na sei nom lai ma pu. Sei be ta, sei be ta. Akichai ta he. Akichai ta ya. Ai, le kichai sa ta tu na. Pau me le. Yes. Hello. Hi guys. Ina sei da. Adei dei nan kiol dei thei o hin. Apam lang. Interview, advertise bol e. Advertisement e ta hi. Asung lang mul, apam lang khu mul lou. Ati tia, akicheng tha ni ni hon chi na kisilou va na kikoi lou le, khu ba alam na het lou diu ahi, guys. Eiho colony hon jong, adei dei na ki order thei u ahi, guys. Ka he, he cho. Ahi, achu khu. He cho. Ni sei pi tong la ma. Om ne, ke lo. Happy ni view teo le, happy ka kap hin. Ke chom lo ke sa le. Lai hi um da ne. Ke chom happy. Happy dam mo ham. Dammo hin. Guys, tuna hi hepi hi dammo veiset hi mang hi lungset tah in sopite hon taona in geldoh uvin lang. Avat te nu ka genthei vang. Dammo veiset na, ti dei lhingpi na, ti lhing. Tin, ama hi tulai tah hi dammo lheh jing in. Taona hin geldoh uvo. Hepi. Taona kan manpi diu hi o. Dam sese le. Hepi taona hin geldoh uvo, guys, sopite ho. Si Tineilhing te na hin. Tineilhing nu nungah lai tah a album tho lai lai kilom na. Valian Production. Hi Tineilhing te na hin. Lei na yan mo na. Chang tampi tah nei uvin. Oh. Semo chang hin na. Semo kitchen hin. Sala. Nasa tho e. Seigon ho. Tuna hi keiho compound sung vlog ka bol mong mong hi o. Vlog ka vei cha kibol kha hi a le. Cha kan bol mei mei hi na. Yo kem na lunglhai nam? Ka lunglhai se la pa. Sei nom na nei a le, chomcha sei le nang ja. Ka sei nom. Tamtah sei ding. Van ka so ma ka kisei mo vala ka nao pu to. Nidang le smart tah in bol nau te na. Nge na. Pi na sei nom kit am sei ta. Na sei nom kit am? Ka sei nom chu ka in kap. Ka in kap ti ti. Ajong le, a in ho na kap ti ve na. Khunu le i vet phat le, lung a lung a. Phat le ma um di ta be je. Na kichun phat le na. Ka pi ten kap kit u te le. A in sung o. Ka pi ten sung veu tin. Si. Lai a hi a vet jiu hin YouTube o na. Chule lai hin nga pan tho ta kha min na. Man pi bolam tele. Pu na khui gun. Hin lo ha. Khat kangkal. Kangkal hama. Kangkal a khui gun na. Anang pa. Salang hi kitchen na hepi. Pi te kitchen hin. Sa hi gas ho, chule thil dang dang ho min. Pi ho, touna ho. Mo in hi lim behseh lou, neo ai vanga chu kitup chat hi le kilom e. Lang hi bedroom ham hepi. Lang hi bedroom. Bedroom neo cha. Bedroom hi va thil koi nei ang hi pei pei na. Um la bel ho ang kikoi in. Lupna ya um. Chang lupna. Room neo cha. Chi koi room ham hepi? Kei le na pu room. Nangni room na. Ale adang vekit u te na. Koi la ni pui diam? Ale. Cheta. Nang nung kan jui de. Chalang hi. Chi bathroom na. Okay, this is bathroom. Ti hung kai ti do dim sen he. Pi te bathroom he, chi pi te bathroom. Chi washing machine. Ali ne. Chalang hi. Chalang hi chi koi na. Cha mi ra na. Chi koi room ham le? Nungah ho. Nungah ho room na. Numei ho na. Nungah ho room chu smart that that jing. Lai lekha sim jiu na. Oh, tup chat hin la na. Kipa um e. Kipa um e, kipa um e, kei jong ka kipa e. Ipi jong le kimu de ta. In vel ho chu na, khatvei sung sung vlog kibol a na. Eiho in vel mong mong e tunia he. Hiche hi ka chapa hi a na, ma jong ko ka hung na chi. Nga jing te. Pi neo behseh. Tuna hi vlog hung kisem ahin, vlog hung kisem hi in, in vel ho vlog hung kibol ahin na. Chi na chapa la alen pen na. Amin ipi ham, hepi? Raminlen na. Heulin. Oi, Heulin. Seinom na nei am? Ha? Sei o, seinom na nei le. Na nei lou ham le? Ha? Na kiphat lam ham le? Kiphat lam hile kilom e na. Na, hepi. Sia neo pa na. Nao na, pi na seinom am? Ha? Ima na seinom lou na. Ei jong le. Ale, nangin ipi na seinom am heu? Ha? Von khui hi nom am ha am sei o le, chabi cha. Ha am nom am? Anup da, anom am, anup a le nom e tin la, ha la ha e ting le tin na. Nom am le? Anom de poi na. Ei jong le. Natoh chu nom um pon na, leiset chunga hi. Jongle, nafal in napon thon hung machal jing na. Tua hi lim ho. Pi te lim ho hin. Se lim tiam pa han. A lim tiam pa ni ho. This is clear hi ya video. Lim ho ni view te ong lim ho. Ei. Hin he jing in. Kuki Student Organization. Mister Zainun. Lim ho ta hin. Ale. Kipa me na pau. Nge he pi kiang kipa. Ai ta jang kimu jing ding ai ta. Kiang ko kipa. Oi ta na ne ve to. Video kan upload pha la. Hichu ka pi te in chomcha, in kap khom nau hin tin na. Lai hung he chomcha hin kap u te. Nau. Na, na. Pa. Ha? Kiong. Zo pha na. Yo. Tuna ngai tere ta ngai, ni se chom khat. Tuna hi na. Eiho colony ka hi na. Video ka kap in tin na. Ta chu, na kiphat lam lou de. Na jachat lou de na. Seinom na. Khat chang khat chang ni jong le, sentence khat jong le, na sei thei le ham. Kipa thu khat le ni beh na seinom ham. Ni sei o. Ni a cha ha. Khoi, keiho la hi. Keiho hi, ti sei de ham. Ka kijachat thim tu jep nalai uvin na. Ka umkhom nau hi sot jep nailou ji ham na kihe pon jong le. Ani kihe thim chal chal u tin na. Nai gollhang pa toh ang kong keu ren na. Bro, na YouTube na ve ve jing ya, kha ve kan keu pi lou le, ka lungmong lou re ha. Iti chai umkhom ding kisei dei pon na. Ijeh chun, seinom na nei am bro, khat chang khat chang ni len sei o. Khat le ni jong len sei o. Ni sei o. Ni sei ta bro. Tau, tau ta. Num tan kihoulim te. Ni seinom khat le ni ni sei o. Yang ni sei da ma. Lai a umkhom hin nom na sa am? Anom e. Anom e na. Pau channel na ve jouse like le subscribe ana bolpi cheh u. Ale, ale. Ichan chu ta na. Ei, ale. CMO insung hin. Ka he bu ni got na kilom in. Se nau se na hin. Heuthang na min. Heuthang. Heuthang. Tuna hi na. Eiho compound sunga hi na. Colony sunga hi, chomcha video ka bol hi na. Ka ve chang ka bol kha lou chu. Chijeh chu na bui lai tah hi jong le na. Chomcha khat bou minute khat jong le hi ve ta. Sei, insung mite ho. Ka kihoulimpi got le nang chu na ngansi jiu a chu na. Nang chu na abon in seisah jing u te ti a chu. Cha chu, sei ding tamtah chu um jong le na. Eiho alhangpi a sei ding a, eiho chen khom dan pa hi na. Eiho lhang, eiho compound sung ka bou set a, i chen khom pau, ipi ti na gel am, nom am, ha am, ahilou le. I kilungto nam, i kingailut nam na. Ahilou le i chen dan, i lifestyle pau hi. Nitin khu i kimanchah na pau hi, nom na sa hi nam, ipi ti am? Nom sei o, na lunggel chomcha ni sei o. Kum thum kum li tabang kicheng khom i tai a na. Tuchan a vang chu anom lheh jeng e. Boina langkhat a akina ti ho jong umlou na. Kine jong le, tui al khat ni na bol jong le, kine khom na. Ipi ham, mi ho them hi jong le, neh ding don ding hi jong le. Program khat kigon na le, bon bon na ki um ma na. Tuchan a vang chu, tuchan kichen khom sung a hin. Anopmo na di hi, anopmo na hi. Nga sei thei vang um nai hi. Um nai lou na. Abon a nom nalai na. Everything is perfect na. Nge, nge, nge. Kipa um val a. Ei jong le chan chan hi sa ti nai Thang. Kipa um e, phat chomcha jong le, i kihoulimpi thei jeh na. Kipa um e. Nang jong hung damsel in lang. Insung mopo khat nahi na nang jong. Insung a dinga kineppi um tah nahi na bana jong. Hung machal jing uvin lang na. Insung uva Pathen in damna toh nampi jing uvin o. Kipa um e. Na insung jong nom in. Tunin kho hi palanga hin. Palanga hin neocha ni ve kit utin. Video hi hung sao thim tan jong le. Kimo bol bol lou, video kimo kap kap lou ijeh in. Ni khe thim utin. Gugun tiang kikap nai lou chana. Gugun tiang ani siu tin. Tua hi Gugun te nin kap diu ahi tan. Gugun te chi common room ahin. Lai hin sunga hi naote nin phone na va kit hanin nas. Lum sama manga nin na. Vlog ka bol cho. Namin ipi ham sei ta namin. Letgoulal. Letgoulal na. Seigun Hong na ta, namin doh lou. Namin ipi ham? Seigun Hong. Seigun Hong na. Nang sa nu han ta khat ve. Nang min ipi ham? Letminthang. Letminthang na. Tuna chuti hin phone vet u hin na. Masa thei he jing uvin. Lang hi common room. Mo common room hin chulai. Ai he gollhang neo ho imutna hin na. Letminthang loi ho. Seigun ho ho na gun. Chulanga hi. Letminthang nun Kuki Kim dukan bol ding ati hin lai. Tah hi thil hom na lai hin na. Chu jo le dukan bol mai thei le kilom in. Kei ngaidan neo cha ka share i bol ong. Chule, chi jing in. Insung u chu. Tuni nikho hi. Keiho colony ka vlog ka bol a chu insung u kan kap khel khel hi na ni kei thim u tin. Chulai ho hi kitchen hi tan na. Mo chi mo thil ho hin. Chu hi. Na bel ho. Chule lang hin chi kit u tin. Keiho um na jong hi neo cha ni kap u ti. Lang hi. Keiho um nai na lai. Okay. This is my home. This is our room here. This is my room. This is what room? This is my table. This is my study room. There I have routine. This is my daily routine, okay, guys? My small room, my cute room. Nge, video kap. Ngai lou, ngai lou. Nge pu. Ma, ke, ke, ke. Nge. Nge pu. Nge. Kiom na hi mun neo chi khat na hin na. Ahivang a hi nom a nom. Chulang hi lampi kit tai. Lampi, lang hoi le Aizawl an parking. Pu. Pu, biang nung ge a phau thei. Pu, ge dung ka chau te, ge nung. These are toilets. Pu, ge nung ka chau te.